Matthew chapter 8 verse 1 to 3 te saise koile, ekta leprosy manu, leper manu, leprosy kau pura phota kuri na, khin bi lagi kena thaka ekta Isor logote jaise ekdin. Jisu Krista toh manu bishi chilai khan aro believers khan arab, karab, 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 aha time te etu leprosy manu toh kau phota leprosy olai kena ase, sorom pa nai de eta. Sorom pa nai. Ahi kena, "Isor, apuni morom hoile, apuni khushi hoile, apuni monjur hoile, ami laga leprosy toh bhal kuri dibi toh," ena koise de, koi kena Jisu Krista pra kile nokuribo? Kile bhal nobanabo? Bhal kuri dibo toh koina tai choi kena sapha kuri dibo na. Na? Etu nisina aji kunuba manu bimar pukhi kena thakile na, Isor pra bhal kuri dibole Isor pra koi kena ase. Bishi morom pra sai ase de. Ami khan ni ahi kena tai laga age te ahi kena chutu namro kuri kena pap sikar kuri kena kneel down kuri kena Isor ke mangise koile na, tai aji changai kuri dibole Isor pra koi kena ase. Isor pra apuni khan ke mati ase. Mon de kotha koi ase na apuni khan ke na. Apuni Jisu Krista laga naam te aji apuni surrender kuri lobi. Apuni aji Jisu Krista